Ngadeg aku ring kandang. Angkanku. Ora aku di Sang Hyang Sri Wisa. Mana dia aku ning Sang Hyang Dari Putra. Menang aku ngadeg akan di putra kapiakan. Ayo, aku mau. Ngadeg aku maring kandang madya. Nadan kuni maring kandang Siwa Dwaran. Marana kuni Sang Hyang Dewi Geger Naya. Nadan kuni Sang Hyang Dewi. Menang aku ngadeg akan ing panca kita. Buta Jangitan, Buta Lembu Kadia, Buta Langkir, Buta Taruna. Wah, buta tiga. Aku mangarani Sri, Uma, Gangga, Saraswati. Aku juga mangarani Betara Kali. Aku juga mangarani Sang Kalika. Aku juga mangarani Hyang Betara. Aku mangarani Sang Hyang Catur Buana. Aku juga mangarani Sang Hyang Pujangan. Aku juga mangarani Sang Hyang Ratu Ayu Manik Geningan. Padindiang sira Hyang Betara Sakti. Pangarakaning sananing ajian Cakra Geni. Wisésa. Panglebur tatru, panglebur tatru, panglebur terang. Jaga gering lisep. Mangkeni pertiwi mrikanang tapak batis. Sangkeni bumi mrikanang socanku. Sangkeni bungul mrikanang tapak batis. Sangkeni bebul mrikanang entutku. Sangkeni puput mrikanang kuan. Sangkeni ilut mrikanang kuan. Sangkeni kuat mrikanang kuan. Sangkeni kuat mrikanang susutku. Sangkeni wisésa mrikanang tapak batis. Sangkeni cakra buana mrikanang kuan. Sangkeni bayu mrikanang irungku. Sangkeni agung mrikanang. Mabar-mabar mrikanang Jakarta. Sang Buddha teman, Sang Angga, Sang Praja, Sang Wanaspati, Sang Wanaspati, Sang Lembu Tandya, Sang Jembu Dawet Wali, Sang Buddha Jamitan, Sang Buddha Rukta, Sang Buddha Langkir, Sang Buddha Yamaraja, Sang Buddha Wanaspati, Sang Buddha Lembu Tandya, Sang Buddha Jawa, Sang Buddha Sumber, Sang Buddha Kalarupa, Sang Buddha Dewa Sakti. Atur Dewata Prasangga. Wah, pada enak itu ayam sih. Bukan dibuat campur dibuat di alam kali sana nih.